Moin. Plattdüütsch lehren. Plattlex Nummer 5. Bi Oma. Vadder sien Moder wahnt in en lütte Stadt neeg bi. Se is de Grootmoder vun de Kinner, de Kinner ehr Oma. Se is Moder ehr Swegermoder. Düsse Oma wahnt alleen mit ehr Katt. Se is en Wittfro. Ehr Mann, de Kinner ehr Opa, is al 2 Johr doot. Oma misst ehr Mann. Klock 3 geiht Oma inköpen. Morgen kaamt ehr Söhn, ehr Swegerdochter un ehr Grootkinner to Besöök. Se freit sik op den Besöök. Nu hett se noch veel to doon. Op den Wekenmarkt köfft Oma wat Aavt un Gröönsaken. Se bruukt Kantüffeln, Bohnen, Kuppsalaat un Peerschen. In den Laden köfft Oma Mehl, Botter, Ööl, Melk, Kees, Toastbroot un Höhnerfleesch. De bestellten Gaven för Oma ehr Grootkinner sünd al ankamen. En Taschenknief för ehr Grootsöhn un en Maalkassen för ehr Grootdochter. Dat schall en Överraschen för de Lütten sien. Oma köfft keen Koken, backt ok keen Koken. Dat bruukt se nich. Ehr Swegerdochter bringt Koken mit vun de Dörpbäckeree. Oma hett ok en Dochter, dat is Vadder sien Süster. De wahnt in Brüssel un kümmt nich faken to Besöök. Man se un Oma klöönt telefoonsch, tominnst eenmal de Week. Oma hett fründliche Navers. Op een Siet wahnt en Familie ut Äthiopien. De Söhn hölpt Oma geern un nöömt ehr Oma. Se gifft em geern Plätten. Op de annere Siet wahnt en Poor mit een Hund un twee Katten. Düsse netten Keerls hölpt Oma ok geern un Oma backt geern Plätten för jüm. Tweemal de Week besöökt Oma dat Seniorenzentrum. Dor klöönt se mit annere Lüüd un öövt ok driftig Tai Chi. Wenn dat Wedder goot noog is, wannert Oma in den Park rümmer. Dor bekiekt se de Planten un fodert de Duven un annere Vagels. Sünndags geiht Oma na'n Karkhoff. Dor besöökt se ehr Mann sien Graff un vertellt em wat. Elk Sünndag bringt se em en lütten Rükelbusch, to'n Festdag en groten. Tschüüs. Wees bedankt för't Rinkieken. Nich vergeten: Leven is Leven un Lehren.